Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav, ob tug, peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv tus YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub ob hlis ntuj hnub 23 lawm na. Cov xov xwm thiab xwm txheej no yog cov kuv npaj coj los tham rau peb sawv daws. Ces yog li ntawd kuv npaj no mas kuv kuj tsis paub mus pib qhov twg ces kuv pib ntawm President Trump tuaj mus. Nyob rau ntawm President Trump ntawd no ces NBC News na mas lawv sau li no. Lawv sau hais tias Trump's global tariffs take effect at 10%, despite of the announcement of 15%. Ces txhais hais tias los txog rau ntawm lub sij hawm uas ob hlis ntuj hnub vas thib 24 no, President Trump qhov hais tias nws nce se rau ntiaj teb ntawd na, mas nej twb nco qab xam txiav txim hais tias nws nce tsis tau no, ces npaj no Trump hais tias Trump los plan B na. Ces cov lus kuv tham rau nej hais tias Trump xab nawm hnub uas Trump tawm los thawj thawj zaug Trump hais tias 10% rau txhua lub teb chaws, qhov no yog plan B. Ces qhov no sawv daws siv lawm na. Nej twb hnov hais tias lawv qab liag ntawd los txog rau hnub vas xaum, President Trump hais tias ub tsis tau tsis tau nce 15, tab sis mas los ntawm 15 ntawd lawv los teb li no. Lawv los teb hais tias ub yog no nws confused thiab nws uncertain, txhais tau hais tias nws cov lus nws tham ntawd nws tsis koom kas na, ces tsis nej no thiab tsis koom kas, ces yog vim li ntawd no mas lawv thiaj li implement 10% li nws hais tsis yog 15 no na, across the board rau txhua lub teb chaws os. Tab sis qhov no mas tsuas zoo mus txog 150 hnub xwb na. Yog hnub 151 ntawd xab phas hauv xab phas siab xab phas qis no los tsa tes pom zoo hais tias Trump ua li no yeej siv tau lawm no ces thiaj li siv mus, ho yog hais tias lawv hais tias siv tsis tau no ces tas li ntawd na. Ces qhov no yog article uas Trump siv qhov emergency economic ntawd na es lawv tsa xyoo 1977 ntawd na. Ces qhov no yog txhais li no no. Number ob no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Suav. Hais txog ntawm Amelikas thiab Suav no mas kuv tham rau peb no kuv tham raws li lawv sau nyob rau hauv CNBC. CNBC mas lawv sau hais tias China's leverage, leverage no mas nej paub lub pob zeb yog hais tias kuv wb mus dawj tsis tau lub pob zeb, tab sis wb txiav ib tug ntoo coj los nyom na, wb siv tus ntoo ntawd ua leverage na, ua wb tus tus nyom ntawd na. Ces nyom tau no ces tam sim no Suav muaj qhov Amelikas lub xam xoom xub txiav txim 613 ntawd, qhov ntawd yog tus pas rau Suav los nyom peb lub lag luam Amelikas ntag no na. Ces nws hais tias tam sim no mas yog lub caij uas Trump thiab Xi nkawd yuav sib tham nyob rau lub 4 hlis, ces cov lus uas nkawd yuav sib tham ntawd thiab cov se ntawd ces Suav muaj qhov los tauj xub Amelikas rau thiab Trump lawm no, thiab cov qhov hais tias yuav yeej no ces Suav yog tus nyob rau 51 percent yeej, ho Trump nyob rau qhov 49 xwb no na, qhov bargain power los qhov kas cia las cas na. Vim hais tias xam hais tias nws tsis muaj cai ua ne, ces yog yus cia mus ua ntawd ces yus yuav ua cas mas yus nyob qhov swb lawm. Ces yog li ntawd no ces saib yus lub qhov ncauj keej npaum cas xwb, yog tias nyob hauv txoj cai ces yus swb luag 51 percent lawm na. Ces peb mam ntsia saib mus li cas. Number peb no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Tab sis cov lus kuv tham rau nej no lawv sau nyob rau hauv phau nees xwm phim hu ua Kyiv Post, yog ib phau ntawv nyob rau hauv Ukraine na. Mas nws sau hais tias the US and Russia hold talk in Geneva to discuss nuclear weapon restriction no na, following the expiration of the New START on February 5th, 2026. Ces txhais mas txhais li no, txhais hais tias txog rau lub vas nas thiv no no ces Amelikas thiab Russia mus sib tham nyob rau hauv Geneva, Switzerland. Tab sis kev sib tham ntawd no ces nkawd los tham cob coos txog lub pramanu, avut pramanu. Tab sis nkawd los tham txog lawv hu ua the restriction no na, lawv hu ua nuclear weapon restriction, ces yog cov qhov hab na, txwv tsis pub siv cov pramanu li cas na. Rau qhov txoj cai uas txwv hais tias ib lub teb chaws muaj npaum cas lub ntawd tau los mus tas kam nuav rau lub 2 hlis ntuj hnub vas thib 5 xyoo 2026 lawm. Ces yog li no zaum no nkawd thiaj li mus zaum sib tham, tab sis lub rooj sib tham no tsis yog Amelikas thiab Russia xwb, Suav tuaj zaum hauv thiab no. China will be there too no na. Ces tham li ntawd. Number plaub no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Israel. Kuv tham rau nej no raws li lawv muab sau tawm nyob rau hauv NBC News na. Mas nyob rau hauv NBC News no mas lawv sau hais tias a new US no, a new US attack on Iran no could risk a large scale retaliation. Txhais tau hais tias yog hais tias Amelikas rov qab tua Iran zaum tam sim no mas yog zaum tshiab no na, mas aj yuav ua rau Iran no siv sij hawm tua rov qab na, retaliation no loj heev no na, thiab ntau qhov chaw no na. Ces npaj no lawv yeej piav me ntsis ntxiv thiab, lawv hais tias Amelikas qhov lawv sau tias the US strike puas yog no mas nws yeej threatening Iranian leadership thiab leader on holding to power. Mas txhais tau tias yog Amelikas tua Iran zaum no na, zaum ob no na, mas nws muaj percent ua rau lawv cov coj nyob hauv teb chaws Iran no xiam ib tib phun na, tau poob nom poob tswv ntag os no na. Ces yog vim li ntawd, ces yog nej cov uas mus saib xab phaj tuam ceeb nyob rau hauv thiab tawm hauv no ces cov neeg Iran sawv tawm los mus pab thuab coob heev lawm na. Ces npaj no peb sawv daws ib txhia mas twv hais tias yuav tsum tua rau lub vas xaum vas nas thiv no, tab sis mas nej nco qab tias President Trump yuav los mus tham nyob rau lub 2 hlis ntuj hnub vas thib 24 os. Ces npaj no Amelikas thiab Iran yuav los mus sib tham nyob rau lub 2 hlis ntuj vas thib 26 thiab os. Ces yog li ntawd no ces lub sij hawm uas zoo rov qab rau Trump tua Iran ces rov qab poob rau vas xuv vas thib 27 rau 28 thiab 3 hlis ntuj vas thib 1, ces rov qab poob rau Trump lub qhov rooj 10 hnub uas Trump teem li lawm na. Ces yog li no no ces nws muaj ob lub uas tsam thawj uas peb muab suav los no ces dhos rau lub 3 hlis ntuj vas thib 1 los yog 2 hlis ntuj 28, Trump yuav tsum tua Iran no na. Es kuv muab tham no rau nej. Number 5 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Ukraine. Hais txog ntawm Amelikas thiab Ukraine no mas lawv sau li no, lawv sau hais tias uas nim no President Trump, nws sau tias Trump's Ukraine peace deal no puas yog no stall as the bloody war hit its 4-year mark. Txhais tau hais tias President Trump tus phem uas yuav muaj kas yus nyees nyob rau hauv Russia Ukraine cov tsov rog no na, tam sim no cia li nres twj ywm lawm xwb na, stall no ces cia li tham tsis mus tsis los na, nres twj ywm lawm xwb. Tab sis cov tsov rog noj lwaj no, cov ntshav nrog nqaij ntuag ntshav nrog loj loj no yuav los mus khov loj 4 xyoos nyob rau ntawm lub 2 hlis ntuj hnub vas thib 24 xyoo 2026. Ces nej twb nco qab hais tias lub uas nim no Winter Olympic es xyoo 2022 ntawd li uas lub uas nag hmo ua thiab hnub no nag hmo ua xaus nyob rau tim Italy ntawd na, ua nyob rau hauv Suav teb os. Ces npaj no Putin thiab Xi nkawd sib ntsib tag ces Putin thiaj li mus tua Ukraine na. Ces tam sim no twb khov loj 4 xyoos twb muab lub no coj los mus lib tas nyob rau hauv Italy lawm na. 4 xyoos tom ntej no yog 2030, ces mam coj mus lib nyob rau hauv Fab Kis teb na, ntawm uas Winter Olympic na. Ces kuv muab tham rau nej lawv cov tsov rog no yuav los xaus li no. Ces npaj no nqe txuas mus ces nyob rau ntawd lawv sau hais tias Putin has convinced President Trump and his negotiator no that Putin himself no want to end the war no, want to end the war ces txhais tau tias Putin kuj qhia rau Trump thiab Trump cov neeg niaj hnub mus ces las cas no hais tias Putin yeej xav ua kom cov tsov rog no tus. Tab sis mas qhov hais mas nws hais ntawd tab sis qhov action na, mas Putin xa coj luaj thiab xa cov dav hlau tsis muaj neeg tsav ntau li ntau mus rau hauv Ukraine es ua rau Ukraine cov fais fab cov ub cov no tuag tas no na. Mas tham txog nqe no mas kuv yuav rov qab los mus tham me ntsis txog nej twb xyov nej puas nco qab saib tab sis mas nyob rau vas xaum vas nas thiv no ntawd lawv tau muab xam phaj uas nim no BBC na yog tus xam phaj yawg uas Zelensky ntawd mas nws nug txog qhov ntawm tsov rog khov loj 4 xyoos, mas nws hais tias ua li nej yuav swb cov tsov rog no los nej tsis swb no. Ces npaj no Zelensky hais rau tus nav khauj nim no BBC hais tias koj nug hais tias peb swb cov tsov rog no los peb tsis swb no koj puas paub tam sim no peb sib tham nyob qhov twg no? Ces yog lawv sib tham nyob hauv koom khiaj yog Ukraine lub meem ej na, ces txhais hais tias lawv tseem nyob lawv hauv lawv teb chaws os. Ces npaj no hais tias yog li ces nej puas kam, nej cov tsov rog no nej puas swb no ces Ukraine hais tias no way no na, lawv yeej tsis swb rau Russia li no. Ces yog vim li ntawd no mas cov tsov rog no nws yuav sib txheem li no mus, vim hais tias Amelikas na thiab cov teb chaws sab hnub poob no lub hom phiaj uas lawv pab Ukraine ua rog no mas lawv tsuas yog txheem kom Russia tuaj tua tsis txhob yeej Ukraine xwb, es lawv ua kom cov tsov rog no ua kom Russia no pluag zuj zus zuj zus zuj zus kom nws ua tsis tau luv tham siv, ua tsis tau riam phom mos txwv rau txaus nws siv xwb. Ces tam sim no nej twb pom hais tias lawv ntes tau tias cov Suav cov drone ntawd Suav xa phaj Thaib mam li phaj mus rau pem Russia, cov no txoj kev no lawv ntes tau yog 2025. Tam sim no lawv ntes tau tias Kaus Lim Qaum Teb yog tus ua cov coj luaj thiab cov ntawd rau lawv siv, Iran yog tus ua. Yog thaum Trump muab ob cov kev no txiav tas thiab no, Russia thiab yog hais tias Ukraine ho muab lawv cov chaw ua coj luaj nyob hauv lawv teb chaws tua li lub vas xaum vas thiv tag los no thiab na, no ua li cas mas puas Russia puas yog yuav pluag tiag, es puas yog lawv lub hom phiaj sab hnub poob no yeej nyob li ntawd xwb, Russia tsis tas yuav cev la cas rau lawv los lawv yeej khoo tau Russia lawm mas. Qhov no yog qhov uas lawv lub hom phiaj lawv yeej hais no xwb os. Mas nco ntsoov tias Amelikas thiab lawv cov teb chaws sab hnub poob no mas lawv teeb hom phiaj zoo zoo lawv mam mus ua rog na. Lawv teeb lub yias thiab lub tsu thiab lub lauj kaub no rau qhov cub tag mas lawv mam mus nte tod coj los ntsaws rau hauv siav ces noj tag ces lawv mus xwb os. Number 6 no tham me ntsis mus rau ntawm Canada. Nyob rau ntawm Canada ntawd no ces yawg Carney, yawg Canada tus Prime Minister kuj tau sawv kev tawm pem Canada mus rau tim India. Ces mus nrog India thiab Nyij Pooj thiab Australia no na. Zaum no nws mus na ces yuav mus ce la cas lag luam nrog peb lub teb chaws no kom lawv ho tuaj ua luam nrog Canada es Canada yuav txo nws txoj kev uas nws phwb pha a xais Amelikas no mas muab qhov no txiav kom tsawg npaum li tsawg tau no na. Ces yog li ntawd ces kas nws dwm thav toj no ces nws thiaj yuav mus rau hauv India, Australia thiab Nyij Pooj. Es kuv muab tham me ntsis li no rau peb sawv daws. Number 7 no tham me ntsis txog rau Amelikas mus rau nram Venezuela. Hais txog Amelikas rau nram Venezuela no ces yawg Marco Rubio kuj tau sawv kev mus rau hauv Cape Caribbean. Caribbean no mas yog cov teb chaws nyob ze rau ntawm Venezuela tab sis nyob rau hiav txwv na, nyob rau nrad na. Mas nws hais lus Amelikas tias, nws hais tias Mr. Rubio is in no na, is visiting the Caribbean no pig no. Mas lub hom phiaj mas nws tias to reassert President Trump's interest. Ces nws mus rau nrad ces xab dees hais tias qhia rau lawv tias Trump na, lub hom phiaj uas Trump yuav ua li cas rau hauv Venezuela thiab Venezuela cov roj no yog li no li no ntag na no na. Ces nws kuj piav me ntsis hais tias lawv qab thaum lub ib hlis ntuj hnub vas thib 3 uas Amelikas no tau mus ua rog rau hauv Venezuela thiab ntes tau yawg Maduro coj los tso rau tim New York lawm. Ces tam sim no teb chaws Venezuela yog Amelikas thiab Marco Rubio thiab Trump lawv yog cov khiav lub teb chaws ntawd os. Ces npaj no Delcy thiab lawv khab nab hauv ua hauj lwm rau Amelikas lawm xwb na. Amelikas tsis tas ntxeev teb chaws Amelikas yuav cov neeg ntawd ciaj ciaj laus laus, cov txawm communist los taub hau dawb pwb paug ntawd los yeej yog cov uas lawv yuav cov plaub hau dawb paug ntawd ua lawv tog li os. Number 8 no mas tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico no mas nqe ib no ces yeej ceeb toom rau cov neeg Amelikas nyob rau nram Mexico kom shelter in place. Yog leej twg tsis tau tiv toj rau xab tham thuj Amelikas ces kom tiv toj rau xab tham thuj Amelikas kom sai npaum li sai tau. Rau qhov nyob rau vas xaum vas nas thiv no Amelikas yog tus muab qhob mus tseem ceeb rau Mexico, Mexico thiaj muaj khuam xa maj tua tau El Mencho lawm no. Ces tus yawg no mas tos nws ua huam nab laib haib npaum no mas hais li ces nws yog ua police ua ntej ntawd na. Mas nws yog tus thawj coj rau pab hu ua Jalisco New Generation Cartel no na. Ces cov no yog cov neeg muag yeeb muag tshuaj. Amelikas yeej muaj las npas 15 lab rau nws lub taub hau lawm, ces yog li no tam sim no Mexico lawv tua tau nws ces lawv automatic tau 15 lab no na. Ces npaj no qhov hais tias lawv ho ua cas lawv thiaj li paub nws nyob qhov twg lawv tua twg no ces niag txiv neej no ces niag ruam ruam na. Ces nws tus hluas nkauj no ces lawv tiv tam nws tus hluas nkauj ces nws tus hluas nkauj paub tias nws nyob qhov twg ces lawv cia lawv qab tua xwb no ces nyob ntawd xwb no tiag. Number 9 no mas tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Iran. Hais txog Amelikas thiab Iran mas lawv sau hais tias Trump's Iran strike no, decision no ces lawv tias to be guided by Jared Kushner and Steve Witkoff advice no ces txhais tau hais tias ua kev txiav txim siab hais tias President Trump yuav tua Iran li cas tom ntej no na, mas nws yog qhov xab nawm los ntawm Trump tus vauv Jared Kushner thiab Trump tus tub phib xej lub npe hu Steve Witkoff no, nkawd kom Trump ua li cas ces Trump thiaj ua li ntawd no na. Ces npaj no cov lus no los peb sawv daws yuav tau mloog nyob rau tag kis ntawm lub ob hlis ntuj vas thib 24 yav tsaus ntuj ntawd saib President Trump los mus tham li cas nyob rau nws qhov State of the Union Address no. Qhov no yog ib qho tseem ceeb na. Qhov thib ob ntawd peb yuav tau tiv tam thiab rau qhov President America thiab Iran muaj lub rooj sib tham yog zaum thib peb thib plaub na, nyob rau ntawm lub ob hlis ntuj no hnub vas thib 26 thiab. Seb lawv puas make deal nrog Trump li hais, los yog hais tias Iran tseem tsis tau kam make deal. Mas khuam peb lo lus, peb yam nkaus xwb na. Ib mas yog leeb plas ma nus, ob mas yog leeb cov luaj, Peb mas yog Iran cov lawv hu proxy, yog cov tes taw na. Mas lub plas mas nus no mas Iran hais tias yog thaum yus muaj cov nav vib thaj nyas xaj paub thiab yus muaj yus phav thab nas tau cov technology lawm, mas yeej yog xib thib rau ntawm yus lub teb chaws, tsis muaj leej twg yuav tuaj cheem hais tias tsis pub nej ua. Qhov no tsis muaj, tsis pub kom leej twg tuaj cheem lawv li no. Nqe no yog lub plas mas nus na. Npaj no lub caj luaj poob tib yam nkaus. Lub caj luaj no lawv ua cov caj luaj no los mus poob kas lawv thiab ua rau ntawd vim lawv yeej muaj lawv cov technology no, lawv muaj lawv cov neeg txawj ua no, lawv yeej ua tau lawv puab tus cov nplaum no tso rau lub raj no lawv yeej hlawv tau ya deb npaum li hais ntawd. Ces cov no yog lawv qhov xib thib thiab, ces yuav kom lawv tso qhov no tseg lawv tsis kam thiab. Tso tseg no mas tsis yog tso tseg xauv qhov rooj xwb os, muab nplaum tua kom kho tsis tau rov qab los siv os. Ces yog li ntawd no ces lawv tsis kam. Nqe peb ntawd yog hais txog Iran cov proxy no yog nws cov tes taw xws li pab, ib yog cov nyob rau hauv Gaza yog cov Hamas, ob yog cov nyob rau hauv Lebanon yog cov Hezbollah, thiab nyob rau Syria, peb ntawd nyob rau Syria thiab Iraq ntawd yog cov ISIS. Plaub no los mus rau cov uas nyob rau tom Yemen no yog cov Hezbollah, yog cov Houthi na. Ces yog vim li no no ces Iran yuav tsum txo thiab tso cov no tseg kom tag no mas Iran tsis kam thiab. Ces yog vim li no mas kuv thiaj twv ua ntej hais tias dhau cov kev sib tham no xwb ces ntshe Amelikas yuav tsum tua lawm, rau qhov tam sim no Amelikas lub zog, tsis hais riam phom mos txwv, tsis hais neeg, tsis hais dav hlau, mus txog rau tid tag nrho lawm na. Mas qhov hais tias xiam no mas nws muaj percent li no no na. Muaj percent hais tias lub teb chaws Israel yuav raug Iran tua txog 700 lub caj luaj mus poob rau hauv lub teb chaws ntawd os. Qhov no ib qho. Qhov ob, Amelikas ob lub nkoj ua rog loj loj xws li uas lub USS Abraham Lincoln pom los yog lub US Gerald Ford pom los yog cov no na, mas muaj ib lub no yuav raug Iran tua nplaum tuaj rau hauv no na. Tiam sis qhov hais tias lub ntawd yuav tog mas tsis paub hais tias yuav tog tau, tab sis mas qhov raug mas muaj no, muaj percent no. Ces yog ntawd kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws. Number 11, number 11 no mas kuv los sau no txog tus thaj nang Nancy Guthrie no mas kuv ho sau li no. Kuv sau hais tias cov uas lus xaiv lus moo cua lawv tham li ub li no mas tus sheriff tawm los tias cov ntawd yog lus xaiv lus moo cua xwb, hais txog tej dau bill tej ub tej no ntawd na, hais txog daim duab thib ib thib ob ntawd mas nws hais li no, tab sis mas hais li ntawd no ces lawv kuj piav me ntsis txog qhov hais tias raws li cov sheriff no hais mas cov tus neeg ntes nws no mas paub nws, es yeej yog tuaj ntes nws xuaj tua no ces txhais tias lawv yeej tiv tauj tau pom hais tias nws tuaj kuaj lub tsev ntawd zaum no yog zaum ob lawm, ces tsis tau muaj qhauj dab tsi tshiab, tsis tau muaj DNA tshiab li na, es tham li ntawd rau nej. Ces number 11 no piav txog ntawm uas cov huab cua phem los mus tsoo rau sab hnub tuaj tid no ces state lub New York City ces lawv muab declare hu state of emergency, snow los rau hauv yog 2 feet. Ces npaj no 2 feet ces lawv hu ua white out no ces yeej yog hais tias saib qhov twg los dawb pwb paug xwb. Nyob rau pem uas Rhode Island no ces thiaj li muaj cov snow los txog 3 feet no na. Tab sis mas ib xuab moos twg no los li 2 inch rau 3 inches no ces ob txheem rau peb txheem tes snow. Ces npaj no cov snow no nws tsis tau tu cum kuaj txog tag kis no. Ces hais txog lub fais fab tuag ces tuag ntau rau qhov tias los cov nag es los ces khov ua nab kob ntawd, lus Amelikas tias blizzard no na. Ces npaj no thiaj li los rau ntawd ho cov cua los yeej hlob kawg nkaus. Lawv nyob rau hauv mas peb sawv daws twv tias yuav los li 50 mais tau xuab moos tab sis raws li saib hauv TV cov nav qhauj twb qhib tsis tau tsheb lub qhov rooj los mus qhauj, lawv hu ua hurricane strength wind, txhais tau tias cov cua no loj npaum thaum los hurricane ntag no na. Ces kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws, cov no yog cov kuv npaj los tham. Es nyob zoo nej, good night, peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.